Bismilláhir Rahmánir Rahím. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Nur Faiyaz Arkani. Aijja 8 tarík Epril 2018 roibar, aijjar hóbor óilde, giyóde cúkkurbaré Indonesiar doriyat mazé mas sáde zailla ókkole fañs zoinna Rohingya gura buth ekkán lot faiyé bór. Taráre basai loiyé dé asé, kintu 20 dinor uore lóti wácca tirecca doriyat báiccé dé yíanolla Rohingya bái boináin ín becá-becí komzur ói giyé buli hoiyé dé yían zana giyé. Ziyánot insáni emdadi dhái UN or torfóttun warning, húciyari diyé dé asé. Bormát Rohingya ókkol becá-becí dukkór hálotot asé dé étalla. Ar ehón doriyar hálot biccác gorí nofaré dé wokto dé étalla. Buth loiyóre zaito saádde Rohingya bái boináin ókkolóre adde Borma, Bangladec, Indonesia, Thailand, Malaysia, iínoreyó Rohingya ókkol sárme aró bec zait fare buli hoi húciyari diyé dé yían zana giyé. Ar dukkíto Rohingya bái boináin ókkolóttunó muúmikká kodom uggúa maitte húciyarir sáñte maron saá buli kessú murubbi ókkole nosiyót gorédde yían zana giyé. 7 tarík Epril 2018t Bormár zalem misá hókumote hókumotor uldhadhát bazá asé buli hoi óiya noóiya mozolum Rohingya ókkolóre bosór bosór gorédde suitin sáikor fotó ókkolóttun fotó loiyóre elan goijjé dé asé. Ziínor mazé Mongdur 2 lombor Rekwar Óucór-e-Mu Mojiulla bin Gura Miyar listhíyo asé dé yían dahá giyé. Kintu Óucór-e-Mu íba ehón foijjonto Arkanor zobinot Bormár hókumotor fúañti fottí uggúa míthingót uçár buli hoiyé dé yían zana giyé. Yár baade yó Rengunot zaiyóre Singapurot foijjonto sófor goijjé buli hoiyé dé yían zana giyé. Bormár misá hókumote ek dhákottún Bormár hókumotor uldhadhát asé buli hoi bazá di baade decór bútore asé dé mozolum Rohingya ókkolóre NVC kard dóra dibolla tejjang banai raikké buli hoiyé dé yían zana giyé. Ziyánottún Bormár misá hókumote hókumotor uldhadhát mazé óiya noóiya bazá diyé dé yían furafuri sáf sáf gorí buzá zar buli kessú buzóiya ókkole hoódde yían zana giyé. 7 tarík Epril 2018t Rohingya rifuzi ókkolóre wafes gosíbolla Bormár hókumote toiyari gorí raikké dé yían Bangladecót asé dé rifuzi ókkolóre buzái dahái fare fán mouka gorí dibolla Bangladecór hókumotor hañsé aros goijjé buli hoiyé dé yían zana giyé. Bangladecór hókumotor torfóttun rifuzi 8032 zonor listhí Bormár hókumotor hañsé dil dé asé dé íinoré Bormár hókumotor imigrecone sáik gorí baade e foijjonto 675 zon háthi gorí faijjé dé íinoré muúntun e macór 11 taríkot Bormár torfóttun ministar Doktor Win Myint e Bangladecót sóforot aiyé dé ére hás gorí Bangladecór hókumote entezam gorí di faillé rifuzi e 675 zon íin loiyóre dola ói Bormár hókumote tarálla ki toiyari gorí raikké dé yían buzái dibolla acá gorér buli hoiyé dé yían zana giyé. Dini hókumotor torfóttun rifuzi ókkolóre sáik gorí baade háthi gorí faijjé dé 675 zon íin loi dola ói Bormár hókumote tarálla ki toiyari gorí raikké dé yían buzái daháibolla kucíc goríbou buliyóre Bormár foren ministar ofisor zimmadar U Min Thu ye hoiyé mutafek zana giyé. 7 tarík Epril 2018t Bangladecór rifuzi kemp ókkolót muúntun aiyé dé baricár zór tuan adde faní uçé dé zaga adde murá báñgi foré dé zagattún basai loibolla toiyari gorér buli hoiyé dé yían zana giyé. Ar rifuzir kemp ókkolót rastagáth usol gorí bañdá cúru goijjé buli hoiyé dé asé. Ar ehón asé dé rastagáth niso dé yíanolla ar ehón asé dé rastagáth baricá ailé fúth boni zagói dé yíanolla insáni modot foóñsa dé dhái ókkole solafira goitté musibot zagói ar garí gúra loi insáni emdad foóñsaite toklif zagói dé yíanolla rastagáth aró bála goríbolla toiyari gorér buli hoiyé dé yían zana giyé. Ar rifuzi ókkolóre wafes gosíbar zimmadar Doktor Win Myint e Bangladecót rifuzi kempot sófor goríbou buli hoiyé dé yíanot rifuzi ókkole welkam zanaiyé ar Rohingya rifuzi ókkolóre wafes loizaibár babote karubai deri ódde yíanot sual tulibóu buli hoiyé dé asé ar rifuzi ókkolóre wafes loizailé yó tarár gór-duar taráre dibolla aros goríbou buli hoiyé dé asé ar Bormár decítta mani loibolla yó aros goríbou buli Baluháli kempottún Rohingya rifuzi ekzon zibár nam Islame Doktor Win Myint e ailé aros goríbar asé buli hoiyé dé yían zana giyé. Koksbazaror elakat asé dé UNHCR or nomainda Joao Sobral e 1 lak lóti Rohingya rifuzi ókkol ziínor kemp zanor hótara asé dé zagat asé buli kompiutar loi sáik goijjé dé ére lot faiyé buli UNHCR or torfóttun hoiyé dé asé ar taráre ehón asé dé zagattún lari dibolla adde rastagáth cúida gorí dibolla mehénnot gorí zar buli hoiyé de yían zana giyé. Ar rifúzire wafes loizaibór karubai deri ódde yíanolla Bangladecór hókumote yó rifúzi ókkolóre toittat bocóncar dhiyat loizai rakíbolla kucíc gorér buli hoiyé de yían hóbor ókkolót leikké de asé. 7 tarík Epril 2018 Bangladecór Praim Ministar Cék Hasina loi UN or Sekretari Mistar Antonio Guterresor fúañti fúnot hotá óiye de eri Bangladecór Praim Ministar Cék Hasinaye Mistar Guterresore Bangladecót nize bane aiyóre Rohingyar rifúzi ókkolór hál háliyot saibólla dawot diyé buli hoiyé de yían zana giyé. Ar Borma adde Bangladece mili Rohingyar rifúzi ókkolóre wafes dibor egriment goijjé de yíanot UN ó cámil óiye de yíanor babute yó mocuwara goijjé buli hoiyé de yían Praim Ministar Cék Hasinar Sekretari Ehsanul Korime hoiyé de yían zana giyé. Ar Rohingyar rifúzi ókkolór mamalaré UN or torfóttun UN Sikiuriti Kaunsilot tulí diyé de yíanot Bangladecór Praim Ministar Cék Hasinaye cúkuriya zanaiyé buli hoiyé de yían kissú hóborot leikké de asé. 7 tarík Epril 2018 Rohingyar rifúzi ókkolóre wafes gosíte Bangladecóttun rifúzir listí íinoré Bormar imigreconor torfóttun sék goitté aró thaim deri lagibó buli hoiyé de yían zana giyé. Arkanor zobinot fósat onór zoriya 7 lak lóti Rohingyar rifúzi boni giyói de íinoré wafes gosíbolla Borma adde Bangladece egriment goillé yó karubai cúru gorí nofarédde yíanot Bormar torfóttun rifúzi ókkolóre wafes gosíbolla fom diyé de motafek Bangladecór hókumotor torfóttun fura gorí nodedde yíanolla dedde listí ókkolór mazé furafuri dokument nái de yíanolla sék goitté mockil zargói buli hoiyé de yían zana giyé. Ziyánor zoriya rifúzi ókkolóre wafes gosíbar karubai zetóto deri fori zargói buli hoiyé de yían zana giyé. Ar ehón muúntun Eprilor 11 taríkot Bormar torfóttun ministar Doktor Win Myint e Bangladecót sófor goillé yó Bangladecór hókumotoré sármir rifúzi ókkolór listí dilé rifúzi ókkolór sáf sáf gorí fotó có dokument có furafuri gorí dibolla aros goríbo buli hoiyé de yían kissú hóborot leikké de asé. 7 tarík Epril 2018 Uttor Arkanottún Bormar zalem hókumotor zulúm hái aiccé de Rohingyar rifúzi ókkolé Bormattún foóila bar rifúzi ókkolóre saibólla aiyédde usol tobkar nomainda Doktor Win Myint e aiyédde yíanot rifúzi ókkolé tará saádde dhimanoré fura gorí dibolla Doktor Win Myint er hañsé kessú rifúzi ókkolé aros goittó saádde yíanor furafuri dhiteil loibolla. Arkan Time Daily News channelor riportar Mistar Saiful Arkaniye Bangladecóttun riport loiyóre Arkan Timesot hóbor zanaiyé. Assalamu alaikum, sasa. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja onora demonstration ibá kiyólla goródde? Añára gorí de Bormattú uggúa zibá niki uggúa manúic aiyér bóli ere. Yar agottún uggúa dhai uggúa endilla accíl. Aiyóre añárar óiyan óiyan hotá héçe de Bormar mazé maincór UN or muúntu bura biyan goijjé. Yó bura biyan gorí bóli hísabe de asé, ibar fúañti añára UN or sikiriti dibó sai. UN or muúntu no táile, óiyan óiyan hotá ókkol beggún añára zai beggún bonnai. Duniyare sommar bal deháibolla buli ore aiyér de. Híyanolla buli añára ibar fúañti UN or muúntu no táile, híyanor mazé añára razi nái, hámaká UN or muúntu fúañti. Duniyare bái bura utka dibolla aiyér de. Añára sommar bal deháibolla aiyér de, ar kissú no. Ar genocide goijjé de, tumi to manúic híba yó. One zibá notun aiyér Bormattú, Arkan Bormattú, ibár babote ki hoitó sódde? Ji, ehón no, Bormattú ehón notun zibá aiyér. Híte genocide goijjé de, bútore asé. Añára taré biccác no gorí, hítar fúañti UN or muúntu táa foribó ek lomborot. Tar fúañti UN or muúntu táa foribó. UN or manúic zodi no táke, híte añára dhoilla bodhoilla hotá loi zai aró. Híte o boli hoibo, e boli hoile, e dhoilla hoó, e boli hoile, e dhoilla hoó. Híte añárar duniyare gúrai gúrai, duniyare uddú duk bandi gúrai gúrai. Obadi ókkole añárar genocide gorí, añárar maa boin mari feli, añárar maa baforé zulum gorí, endilla gorí aite aite abar híte ire kiyólla aiyér de. Híte aile hítar fúañti hámaká UN or muúntu táa foribó. UN or muúntu zodi táke, tóile añára biccác goijjum, noóile hítar añára biccác no goijjum, tar hotá re. Añára genocide ziyán goijjé, añára genocide ICC court or mazé ziyán bisar di, elomar añárar bisar ziyán baburi ziyán baile zaiyum, añárar hók añára baile zaiyum, to Bormar noóile no zaiyum. Zo, añárar hók añára baile zaiyum, Bormar mazé añárar ei ICC court ottu bisar ziyán di diyan, añárar bisar añárattú baburi. Ze onora bole zehetu Arkan Borma hoóde amar kemp ókkol banai, yián babote ki hoitó sódde? Accá, onorá bina fanit onorá zaiba, onorá kemot no zaiba? Añára Ruáingga, añára bina fanit añára zaiyum. Añára kemot zaiba. Añára kemot no zaiyum, añárar bida asé, gór asé, zaga asé, zomin asé, goru sóol asé. Ki nombor de añára zaiyum de, añára honodin hári, añára na, añára de kemot no zaiyum, kemot no zaiyum. Zendilla Lulula aicce, zendilla Lulula azad asé, añára zaibar zaiyum de, noóile Bormar maze añára no zaiyum. Ze Rohingya koume ki hoitóse, onorá beggín buzí faijjó, Rohingya koume zeti ba kiba jinis kessú 25 August 2017 yián ola buli zeti yó mon minister ziba ekkán Bormattú Bangladecót aiyóre Rohingya koume saibolla, hás gorí Rohingya koume saibolla aiyé de no óile Rohingya koume to sar, ila 2016 modde ebbar aiccí, 2016 modde ebbar aiyóre Rohingya koume sai giyói, ar oinno ekkán country modde zaiyóre hoódde ki Rohingya koumore zeddúr zora genocide goijjé hoór, asóle hás gorí genocide no gorí, héndilla ekbar hoilé yián ola buli Rohingya koume dhorai giyói, dhoraiyóre ibar fúañti UN or tonzim ókkol sar, UN or manúic ókkol sar, hás gorí UN or manúic tákile ze Rohingya koumore kiba genocide goijjé, ei Rohingya koume ibar muúntu fec gorí faribó, fec goríle motto duniyar muúntu, ar zete iba army, ziba home aiyér ita duniyar muúntu ar misá to hoi no faribó. Yián ola buli óre Rohingya koume UN or manúic ókkol sar. Yián ola buli aijja Bangladecor Rohingya refugee camp or modde Rohingya koume aijja Hóbor sóiya, hóbor doiya Rohingya bái boináin beggúnoré cúkuriya.